Meeqqat 240. Taama amerlatigisut suleriusissamik pilersaaruteqanngillat. Soorunalimi ajorluinnarpoq. Pilersaarut pingaaruteqarpoq. Meeqqammi siunissaat tassani pineqarpoq. Soorunalimi meeqqamut aammalu inuusuttuaqqamut angerlarsimaffimminngaanniit peersinneqartumut pingaaruteqarpoq. Nammineq paasissallunga aamma siunissamut qanoq isikkulimmut iseriartornerluni. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut tassaapput nunatsinni atugarliornerpaat. Meeqqat angajoqqaaminngaanniit isumagineqarsinnaanngimmata pisortat isumaginninnerat aamma uani ima ajortigimmat allaat ajuusaarnarluni. Meeqqat tamarmik septembarip aallaqqaataani suleriusissamik pilersaaruteqalereersimasussaagaluarput. Tamanna Inatsisartut aalajangigaraat. Naalakkersuisumik qaaqqusissuugut oqarlutalu uani qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq maannamullu iliuutsit naammaginatigiit oqariartuutigissavarput. Martha Lund Olsen, tikilluarit. Tassa uani ilanngutassiami takuvarput meerarpassuit ajornartorsiortut. Taanna qanoq oqaaseqarfigisinnaavigit? Ja, aallaqqaammut oqaatigerusuppara, una siulittalu naalakkersuisutitaqarnerata nalaani, IA-kkut naalakkersuisutitaqarnerata nalaani, februar 2011-imili erseqqissaatigineqarpoq inissinneqarsimasut meerarpassuit pilersaarusiusumik iliuusissamik pilersaaruteqanngitsut. Taamaattoq taamanili suliaq naalakkersuisuusimasuninngaanniit aallartinneqarsimasup immaqa ullumikkut taama ajortigisumik inissimasoqartarpoq. Siumut isigeriaratta massakkut ilissi naalakkersuisuutitaqarpisi, qanoq iliussavisi? Tassa uani meeqqat 40 procent sinnerlugu pineqarput. Una upernaaq maajip ingerlanerani ilaqutariinni ataatsimiititaliaminngaanniit suliakkerneqarpugut september aallartinnissaata tungaanut suliaqaqqulluta. Tassa una Julianap apeqqutigivaa aggustip ingerlanerani akivarpullu akivara 29. august. Soorunami taassuma saniatigut tassani oqaatigivarput suli naammassinngitsoq nalunaarusiaq taanna ingerlakkipput. Kisianni aamma kisitsisit pigigallakkagut taakku nalunaarutigalugit. Tassani oqaatigisinnaavara tassa massakkut nalunaarusiaq suliarineqarpoq aamma tassani ersissaaq malitseqartinniarlugit suliareerikkat taakku annertuumik aamma amigaataasut. Kisianni aamma inissinneqarsimasut ataasinnguamilluunniit pilersaarusiorneqanngitsut tassa, qanoq. Amerlarujussuunngillat. Imaat taakkua suliarilugit aasap ingerlanerani ingerlanikuuvugut sulisuugut arlallit kommuninut assigiinngitsunut suliaqarnikuupput. Aamma suliaat imaapput arlallit siunnersuusiut naammassereerlugu kommunalbestyrelsinik imaluunniit isumaginninnermut sulisunik akuerisassanngorlugu piareeqqapput. Taamaattumik tamakkua pillugit erseqqinnerusumik una qaammat ingerlanerani nalunaarusiarutta takuneqarsinnaassaaq qasserpiaat amigaateqarnersut massakkut arlallit siunnersuusioreernikuupput suliaqartut. Kisianni oqaatigisinnaavara Sermersuup Kommunia erloqinartorujussuarmik inissisimavoq. Kommunit ilaat nammineerlutik. Piffissaq ingerlapallammat. Martha Lund Olsen, piffissaliisinnaavit qaqugu periusissamik pilersaarutimik takutitsinissannut? Tassa una september aallaqqaataa periarfissaqarnikuuvugut, taavalu massakkut piffissaq una atorparput nalunaarusiamik sanalluta. Qaqugu uani saqqummissava? Nalunaarusiarput saqqummissaaq. Ullulippalaarsinnaavit? Tassa suliarineqarpoq. Okay. Martha Lund Olsen, qujanaq aggersinnaagavit.